Tere. Tervist. Minul külas Mihkel Seeder ja Mihkel, sa tulid ja mis sa ütlesid mulle, et sul on lahendamist vajav küsimus? No, sina oled väga selline positiivse maailmasuhtumise, mina ütlen, et mul on tõsine mure. Mure puhul ma ei saa sind aidata. Mure on seal nagu soos, kõrvupidi soos ja... Sa oled mu isa, sa võiks vähemalt üritada. Ütleme siis, lahendamist vajab ülesanne, kui ma ei tea, kuidas seda lahendada. Jah, aga sõna lahendamist vajab ülesanne on, viitab juba lahenduse otsimusele, ilmselt me leiame selle siis, et aga räägi. Minu mure on väga tõsine, ma hakkan vanaks jääma. See on tõsine mure. No, sa teed nalja selle üle, aga see on päris tõsine asi, sellepärast, et kui ma vaatan passi siis, või ID-kaardile, kes passi vaatab, siis ei tohiks nagu häda olla, aga mulle tundub, et ma hakkan vanaks jääma. See on tõsine mure muuses. Üks päev ma nägin just, kuidas televiisoris laste ja lapsi intervjueeriti, räägiti vananemisest. Ja see hirmutas mind väga. Ja seal küsiti just, et millal nagu inimesed vanaks saavad, siis öeldi, et naised siis, kui nad on 100 ja mehed, kui nad on 20. No seal oli veel ja teise asja öeldud, et öeldud, et vanaduse kohta, et kui sul hakkab, et sul hakkab pea alliks minema, tähendab, et sa hakkad ära kuluma ja need edasi. Et see väga, väga hirmsad väited ja lapse suu ei valeta. Lapse suu ei valeta, aga noh, üldiselt lapse suu sellel teemal võib-olla räägib väga vähese kogemuse pealt. No, see on selline väga hypoteetiline on seal. No ma loodan, aga ikkagi kuidagi, ma ei saa aru, kuidas need inimesed nii kiiresti vanaks, et alles ma olin ilus pikkade lokkidega noor poisslaps ja nüüd juba ma tunnen ennast vana inimesena. Et ma ei saa aru, kuidas see on juhtunud, kuidas see nii äkki läks, et mul on juba inimesed nimetavad mind onuks. Tänaval inimesed nimetavad mind onuks, kui ma kohtun oma nooremate sugulastega, eriti ühe täditütrega tervitusi, siis tema nimet alati imestab selle üle ja õõvastusega, kui vana ma olen. Kui kohutavalt vana sa oled, Mihkel, see on kohutav lihtsalt. Et see on ju ilmselge näide sellest, et ma olen ületamas mingit väga kriitilist piiri. Tavaliselt sellised eksistentsiaalsed küsimused seoses vanadusega on murdeeas. Võibolla sul on iline murdeega. Murdeeast toimivad sellised mõtted, et elu on läbi ja mis siin enam üldse, et ma olen juba kõike näinud ja milleks üldse ja kõik selline pool. Aga kõige hullem ongi, et mul ei ole seda tunnet, et milleks. Et ma just tunnen, et mul on elus veel nii palju asju vaja teha. Aga et sa lihtsalt ei jõua energiat. No hommikul voodis tõusmine on raskem. Kõrvakuulmine FM, silma nägemine, ilma naljata, me pidime suurema teleri ostma, sellepärast ma ei näinud spordi tulemusi. Sellised väiksed asjad, näiteks ma ei saa aru popkultuurist, ma ei saa aru isegi, millest noored inimesed räägivad, kui mu vend vahel saadab mulle mingit tekste, siis ma ei saa aru, mis ta ütleb mulle, et ma olen juba jäänud ajast maha ja kõige hullem kogu see tehnoloogia. Kui mina noor olin, oli arvutil 2 giga mälu ja see oli kõva sõna. Nüüd räägitakse mingitest teradest või pitratest või ma ei tea, kui see asjad nimetatakse. Ma ei saa hakkama puututundlike asjadega. Teha mobiiliga, kõik jõuab kohale. Sa pead kasutama pingalkulaatoreid ja ID-kaardi lugejaid ja edasi. Aga kuidas see nagu vanusega seondub? Või vananemisega? Kas see siis ei ole vananemine, kus hakkama ei saa? Kas vananemine ei tähenda mitte hakkama saamist? Mina näiteks hakkasin Jungi lugema arhetüüpe ja ma sain aru, et ma ei saa mitte millestki aru, aga see ei olnud nagu noore inimese kirjutus, see oli ikka juba küpse seas kirjutatud tema raamat. Ja siis ma sain aru, et ma olen veel nii noor, et mul on palju veel õppimise ja arenguruumi, et hakkate mõistma ka sellist infot. Et mina ütleks hoopis niimoodi, et need igasugused puutetundlikud ja muud asjad, mida sa nimetasid, ei viita nagu sellisele nooruslikule uljusele, või tegelikult see on nagu tagasilangus. See on tagasilangus, et isegi on üks lektor öelnud seda niimoodi, et mida rohkem me nii-öelda proteese kasutusele võtame, seda kiireneb metaand areng. Noh, proteesid all pedaste silmas just nimelt need nutitelefonid ja kõik muud. Et näiliselt see on nagu tohutu tehnika progress. Aga tegelikult see pärsib meie isiklikku arengut ja need nii-öelda noored inimesed, kes hästi saavad hakkama küll puutetundliku ekraaniga, ei pruugi nagu olla väga kõrgel nagu arengutasemel. No võt, siin on kaks asja, et esiteks ma tahan öelda, et võibolla Jung ei ole kõige õige mees, kelle käest selle kohta arvamus küsida, sest tema perega nimi ju tähendab teadupärast noort. Et ta ei tea sellest teemast mitte midagi. Ja teiseks on ikkagi see, Võibolla see on ikkagi tunnetuslik küsimus, et see, kui vanaks mõnest peame on tunnetuslik küsimus, et loomulikult kõige selgemalt see paistab välja sinu nii-öelda füüsilis kehas see, et mul ühest või teisest kohast valutab, aga äkki on inimene suudab ennast ikkagi vanaks mõelda.
olen väga nõus, et ma olen korduvalt auditooriumi käest küsinud sellise küsimuse, et kui, ütleme, kui sa ei vaata ei peeglisse ega passi, kas sa reaalselt tunned enda vananemist, ja eeldame ka, et füüsiline keha ei anna veel väga märku, et ei ole valuaistinguid ja võib-olla mingit juba piiratud funksionaalsust, eks ole, nii, et kas sa tunned oma vananemist, ja üldiselt inimesed ütlevad, et ei tunne. No jah. Nii, aga millele see viitab? Jah, nii nagu sa mainisid, et see viitab ju siis pigem vanus, mis on seotud füüsilise keha vananemisega. Kas nii? No jah, ega see vist paistabki, tulebki sellest, ja teiseks ikkagi, et no tihti öeldakse see välja näiteks, et muidu ma ei tea, et ma nii vana olen, nagu ma oma laste kasvumise pealt ma näen seda, et ma olen, vanaks saanud, et peab olema mingi võrdlusmaterjal. Aga ta on ju väga füüsilise tasandi võrdlusmaterjal. Jällegi jah, ja väga on küll. See sama, et Mihkel, me oleme iga aasta käinud, kui teie väiksest peale iga aasta käinud perepilti tegemas, ja kui sa tõesti vaatad albumis nüüd, keerad nagu iga lehepöörajana aasta, siis sa näed, et noh, kuidas lapsed kasvavad ja noh, võibolla ka oma välisilme muutub, aga tegelikult me ju kogu aeg tegeleme füüsilise keha jälgimise. No, absoluutselt jälle. Aga see on ikka huvitav, et see just see suhtumise küsimus, mis sa küljest teid, et mina tean sind sellisena, nagu sa oled kogu aeg, minu arust kogu aeg selline olnud, aga kui me just vaatame neid perepilte või noh, paari fotot, mis ma kodus näinud olen, siis näiteks kunagi sul olid mustad juuksed. Ja sa olid, ma nüüd värvin. Sa nüüd värvid ja see oli teistsugune välja, et kas sa ise tajud seda või kas sa tunned, et sa oled just kui jäänud vanemaks ja kas see on sinu jaoks hirmutav või ei ole või sa ei mõtle üldse selle peale? Ma olen mõelnud selle peale, aga kindlasti see ei hirmuta. Vastu pidi väga levin küsimus, mida esitatakse, et kui te saaksite olla jälle, näiteks ma ei tea, no keegi pakuks mulle, et ma saaks olla 25-aastane nagu sina. Ei, see siis see küsimus, no absoluutselt ei köida see küsimus, eks ole, selleks, et ei, mul puudub igasugune huvi, mulle meeldib olla just praegu selline, nagu ma täna olen, ja mind köidab pigem see perspektiiv, et kuhu ma veel saan edasi kulgeda. Ja see tõttu selline tagasi vaat, et mind ei huvita, selleks, et võibolla see õhkamine tuleks jälle füüsilise keha tasandit, näiteks ütleme, et kui ma juba täna tunneks, eks ole, et võt, ma ei saa enam kõik asju teha või mul on juba mingid haigused või selline piiratus, siis ma võiks õhata tagasi, et võt, kui ma oleks 20 või 15, et võt, kus ma jooksin ringi ja tegin ja tõmbasin lõuga? Jaa, tõmbasin lõuga, ma tõmban täna ka lõuga. Ma ei ole enne tõmmanud, ei tõmba praegu. Aga vaat see ongi selline, et see ikkagi see taandub kõik sellisele füüsilise keha tasandile, eks ole? Mulle tundub. Et ühesõnaga siin ei ole, nii öelda siis, mõistus ja vaim tegelikult ei vanane. No iga vaimne õpik ütleb, et vaimul või hingel pole vanust, eks ole, see on eatu ja igavene. Ja noh, tasub selle üle siis mõtiskleda. Aga kuidas sina tunned, kuidas meie ühiskond suhtub vananemisse või vanadusse või kas sellest üldse räägitakse või kuidas seda prioritiseeritakse mingite muude asjade kõrval? Vahepeal oli, minu arust oli olukord hullem ja see oli siis, kui just me oma vabariigi saime, ühiskonnakord muutus, me pidime kiiresti ümber orienteeruma ja siin olid teatud plussid, olid käes küll, olid noortel, selleks nemad on võimeliselt kiiremini õppima uusi asju, ümber orienteeruma ja siis mulle tundus niimoodi, et oli tõeliselt katkemas põlvkondade vaheline side. Noh, öeldi, et prepeerdud ai, et noh, nii kui sa olid CV-sid ei olnud mõtet saata, seal oli mingi aeg, kus oli vist 30, 25 või 30, öeldi, et mitte, vanematel mitte pöörduda. Ja siis võis tunduda, et peale seda, et ongi nagu elu läbi. Aga ma usun, et see olukord on ikkagi praegu muutunud ja me ei saa kunagi unustada sellist mõistet nagu kogemus või elu kogemus. Ja see tuleb ikka ise kogedes ja läbi elu kogedes. Et ma pigem täna järjest rohkem hindan sellist elukogemuse poolt. Ja ma arvan, et seda teeb ka ühiskond järjest rohkem. Võibolla tõesti, aga vaat just elukogemusest rääkides, et üks asi, mis teebind, mis tekitab mulle tunde, et ma olin kohutalt vana või kuidagi ma olen nagu aja ära kulutanud, on kui ma kohtun oma vanaisaga. Ja ta hakkab alati, üldse mitte pahatahtlikult rääkima sellest, et kui mina olin sinu vanune, siis mul olid juba kaks tütart, mul oli oma majapidamine, mul oli kõrge sõjaväeline augraad ja lisaks veel oli tal villis ja ma ei tea, mis kõik asjad. Ja ta oli elanud juba suure tähtsa elu, tal olid järjed kõik.
mina olen 25-aastane ja ma olen just sul pole villist. Mul ei ole villist ja mul ei ole just kui ikka veel ühtegi seda etappi astutud, aga samas ma olen juba 25-aastane. Et võibolla see tekitab minust tunde, et pagan, et ma olen kuidagi kõik asjad juba mööda lasknud. Aga kas sa jälle ei kirjelda mitte sellist, mille lõksus me olemegi, sellise füüsilise tasandi lõksus, noh, need on mingid sellised kriteeriumid, eks ole, mis on käega katsutavad ja jälgitavad, noh, see ongi see samad saavutused, asjad, kõik selline väline, aga noh, iga ühe enda valik, mille järgi ta joondub või mis see elus oluline on, aga ma kahtlustan, et selliseid standardeid üle kanda nii põlvkonnal ei saa, aga me paraku kippume seda tegema. Ma käisin juba 4-aastaselt karjas. Ja siis, no ma arvan, et nad käisid või käinud, kes nad valetsid? Ei väga tore, aga võta seda niimoodi, et inimesed kirjeldavadki oma lugu ja elulugu ja soovi õnne inimesele, et tal on selline kogemus. Ja... Mina ikka rääkisin oma vennale seda, et temal oli, ma ei tea, mingi umbes 10. klassini lapsehoidja, aga mina käis juba teises klassis, sõitsin ise trolliga Seivaldisse tantsutrenni. Ja tegelikult juba meil on põlvkond erinevus. Jah, ja, aga kas neid peab võrdlema, et noh, me ju kõik oleme ise oma loo jutustajad, et lõpuks mina usun tulles selle vananemise juurde just niipidi, et see ongi see lugu, see on see sinu enda lugu, sa oled täpselt nii vana, kui vanaks ennast räägid ka endale, kuidas sa ennast tunnetad, tajud ja millisena sa siis ennast kirjeldad aga oma loo. Kas sa võiksid, kas sina siis usud sellesse, et sa võiksid terve, ütleme, oma teadliku elu olla põhimõtteliselt nagu ühes vanuses, ühes seisundis? No mida sa selle seisundi all silmas pead, näiteks minu suur eeskuju, kui ma 40 sain, siis ma järsku nägin sellist inimest nagu Evald Okkas, kes oli, sai 90 ja oli tähelaevas ja rääkis tohutu õhin, aga kuidas ta iga päev 3-4 tundi maalib ja mitte sellepärast, et tal on raha vaja, aga ta ei oska teisit olla, see on tema elu. Ja ma tean, ta veel 95 sai ja 96. eluaastal ta pani veel näitusi üles ja siis ta suri. Tundub, et talle unustati öelda, et selles heas peaks kõik inimesed surnajad olema juba. Ja pigem mulle meeldis see lugu. Ja või näiteks Rein Maran, et ta sai 80 ja tele ja usutluses ta ütles, et no küsiti, mis te järgmised plaanid on ja siis ütles, et ja nüüd ma, mul on selline projekt ja nüüd ma lähen filmin selliseid mutukaid ja putukaid ja võt neid ja ta rääkis seda tohutu õhinaga ja jälle kõrvalt oleks võinud keegi öelda, et teate, meie pensioni iga on selline noh, ma ei tea, 60 midagi, eks ole, et sa ei tohi enam mõelda need aga võt need on need inimesed, kes mind inspireerivad, et just, et nad ei lase sellel peale surut sellise nii öelda sotsiaalsel lool, eks ole, või noh, ühiskondlike mudelitele ennast häirida. Aga kas sa sellisesse asja usud, et ikkagi räägitakse, et noh, ühiskonnas või inimese elus sa läbid erinevad etapid, kui sa oled laps, kui sa oled nooru, kui sa oled täiskasvanu, noh, noor täiskasvanu, keskealine ja vanem ja edasi, et need on kuidagi täna praegusel hetkel täitsa segamine läinud või nihkunud, et noh, näiteks Euroopas on standard, et kuni 26-aastasena sa oled põhimõtteliselt sind võetakse lapsena, sa saad igal pool lapse soodustusi ja nüüd tahetakse seda veel edasi nihutada juba üle 30, et sa oled kuni juba 30-aastasse ikka sind võetakse nii-öelda lapsena ja siis tegelikult sealt on, noh, et selle võrra peaks nagu kõik ülejäänud, et tapid ka nihku, muidu proportsioonid, muidu lapsepõlv on kohutud pikk teiste, et kas sa tundud, et võibolla see võib ka inimeste segadus tekitada, et on nihkunud. Mida iganes tähendab siis klassikaline elujaotus või eluetappide jaotus? Aga see on ju jälle selline sotsiaalne tellimus ja välja pakutud lugu kuskilt väljaspoolt. Ja nüüd ongi küsimus selles, et kas sa nüüd adopteerid selle loo, võtad selle oma looks ja siis oledki 26. eluaastani laps. Noh, Brian Tracyt meenutada, siis Brian jagas ütles, et inimese elu võibki tinglikult jagada kaheks. On vastutustundetu lapse, ega laps võibki olla vastutustundetu, vanemad vastutavad tema eest ja kuskil peaks toimuma üleminek elus ja inimeses peaks oma vastutustundlik täiskasvanu. Aga kui me nüüd seda perioodi veenitame, siis ta käitubki, inimene käitubki vastutustundetu lapsena, siis ei ole temalt ka midagi nõuda. Mul hakkab järjest rohkem tunduma just Tracy näite põhjal, et mina olen jõudnud mitte sinna vanadusikka, vaid ma olen jõudnud selle esimese selle lapse ja vanadusikka. Et ilmselt, võibolla need ongi need tunded, mis siin praegu valdavad, et ma lähen üle sealt just sinna täiskuse on ikka, ma lähen lõpuks ameti ellu, kus ma vastutan rohkem eest kui end selle eest, kas ma hommikul saadan püksid jalga panna ja endale söögiraha välja teenin. Et võibolla tõesti, võibolla ei ole asika nii hull. Ei, ja ma arvan, et see ongi niimoodi hirm
tundmatu ees ja sa praegu veidikene värised nagu selle uue etapi ees, noh, sa veel ei tea, kas sa julged ja tahad võtta vastutust, see on suhteliselt ebapopulaarne otsus, vaata, vastutust võtmata on alati kuhugi näpuga näidata, olud, need, tood, miks ma ei saa olla... Nüüd ma ei saa enam nii teha, jah? Ei, kui sa võtad vastutuse, siis see tähendab seda, et saad aru, et kõik lähtub sinust ja ei ole kellegi pole näpuga näidata. Ja see on suhteliselt selline ebapopulaarne otsus ja selline keeruline hetk, et jah, nüüd ma saan küll aru, et milles teema. Aga kas siis need järgmised 25 aastat tulevad, siis tulevadki sellised piinarikkad ja otsused täis või tead samast kogemusest, et need 25 kuni, no 50 see veel ei ole, aga ütleme see vahe, et see tegelikult on hea aeg. On mul midagi positiivset oodata? Ainult positiivset. Oh, super! Ja mina võin küll öelda, et peale vastutuse võtmist elu muutub kardinaalselt. Ja see, ma täna ei kujuta ette teist moodi, et oleks läinud. Et see on väga mõnus. Sa tead, et sa juhid ise oma elu, eks ole, sa lähened teadmisele, kes sa oled, eks ole, nii. Välised olud ja nende muutumine ei kõiguta raputa sind niivõrd, sa saad paremini oma eluga hakkama. See on väga mõnus. Super. Siis ei ole meiegi muud kui julgelt edasi. Julgelt edasi. Nagu suured tänud sulle. Sulle ka. Aitäh. Aitäh, nägemist. Kõik head. Super. Kuule, kõik tõesti enne asi selles.